semak kitu. Kusung mayuh kusung. Okey, aram kitai ngelalu ke semua penatai kitai, ngelalu ke semua uh, kitai sama-sama tu malam tu nya malam besampi kitai. Okey, aram kitai kitai berdiri. Sebedau kitai besampi, ku ngiring kitai dalam sampi kitai. Okey, be free au. Enti Tuhan bejaku enggau kita bayak nya bisi jaku ari Tuhan tauka ngasuh besampi. Ya, okey be free sampi. Okey au, boleh besampi. Haleluya Jesus. Oh, terima kasih Tuhan. Oh Jesus, terima kasih Apai. Haleluya. Jesus, terima kasih Tuhan. Kami ngelalu ke Nuan sekali agi Tuhan Jesus. Indah kami Tuhan Jesus gangau ke Nuan Tuhan. Indah ba gempuru sampi kami malam tu Tuhan Jesus. Awak ke Tuhan Jesus Nuan ti bejaku lalu Nuan betelai Tuhan Jesus. Oh terima kasih Tuhan. Kami nyerah ke Tuhan Jesus. Bayak nya kami besampi ba endur tu Tuhan Jesus. Indah setiap iku ti enggau kami mega Tuhan Jesus. Ba dini-dini endur Tuhan Jesus. Awak ke Nuan ninga setiap sampi kami Tuhan Jesus. Indah lebuh kami ngangau ke nama Nuan Tuhan Jesus. Kami pechaya Tuhan mukjizat Nuan nyadi indah Tuhan Jesus. Nuan negu Tuhan Jesus setiap ati Tuhan Jesus. Apai terima kasih Tuhan. Terima kasih Jesus. Haleluya. Seperti yang ada padamu. Tiada janji seperti yang ada padamu. Setiap janji yang ada padamu. Ku besuka atas semua perbuatan Selamanya ku kasih Engkau Tuhan Tiada janji seperti yang ada padamu. Oh, oh, oh. Bukai kami, oh Tuhan, tang Nuan siku aja ti patut dipuji. Ukai kami, oh Tuhan, tang Nuan siku aja ti patut dipuji. Ukai kami, oh Tuhan, tang Nuan siku aja ti patut dipuji. Ukai kami, oh Tuhan, tang Nuan siku aja ti patut dipuji. Pengerindu enggau penetap ati Nuan meruan belama iya. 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 Nuan Allah ti di serega. Allah ti di serega. Meda kami ari serega. Meda kami ari serega. Kami manggai ke pengarap kami ba Nuan Tuhan. Kami manggai ke pengarap kami ngagai Nuan. Nuan nulung serta nyaga kami. Nuan Tuhan ti nulung serta nyaga kami. Kami manggai ke pengarap kami ba Nuan. sereta nyaga kami. Tuhan endur kami Tuhan nulung bepanggai. sereta nyaga kami. Tuhan endur kami bepanggai. Tuhan nulung sereta nyaga kami. Tuhan endur kami bepanggai. Tuhan nulung sereta nyaga kami. Tuhan endur kami bepanggai. Tuhan nulung sereta nyaga kami. Jesus. Kami bepanggai. Tuhan nulung sereta nyaga kami. Tuhan endur kami bepanggai. Tuhan nulung sereta nyaga kami. Endur kami Let's sing bepanggai. this. Tuhan nulung sereta nyaga kami. Tuhan Endur kami bepanggai. Tuhan nulung sereta nyaga kami. Tuhan endur kami bepanggai. Tuhan nulung sereta nyaga kami. Tuhan endur kami bepanggai. Tuhan nulung sereta nyaga kami. Tuhan endur kami bepanggai. Tuhan nulung sereta nyaga kami. Tuhan endur kami bepanggai. Tuhan nulung sereta nyaga kami. Tuhan endur kami bepanggai. Tuhan nulung sereta nyaga kami. Tuhan endur kami bepanggai. Tuhan sereta nyaga kami. Tuhan endur kami bepanggai. Tuhan nulung sereta nyaga kami. Tuhan endur kami bepanggai. Tuhan nulung sereta nyaga kami. Tuhan endur kami bepanggai. Tuhan nulung. Tuhan nulung. Tuhan nulung. Tuhan endur kami bepanggai. Tuhan nulung. Tuhan nyaga. Tuhan endur. Tuhan endur kami bepanggai. Tuhan nulung. Tuhan nyaga. Tuhan endur, Tuhan endur kami bepanggai. seruan nyadi ke rumah kami. Sebedau Nuan nempa bukit tauka nempa dunya, Nuan endang Allah Taala ti meruan belama iya. Nadai pun, nadai ujung, lalu Nuan deka nyadi Allah Taala belama-lama iya. Jesus, terima kasih Tuhan Jesus. Nuan endang Allah Taala kami belama-lama iya. Lalu Nuan semampai deka nyadi ke rumah kami Tuhan Jesus. Endur kami ngenduhka diri Tuhan Jesus. Endur kami Tuhan belelak Tuhan Jesus. Endur kami Tuhan Jesus. Oh nempatka diri Tuhan Jesus. Ba baruh sayap Nuan Tuhan Jesus. Ina Apai terima kasih Tuhan Jesus. Laban Nuan endang Allah Taala kami Tuhan Jesus. Ina Nuan ngiring kami Tuhan Jesus. Oh lebuh kami Tuhan Jesus. Oh Tuhan nujah Tuhan Jesus. Oh Tuhan darung Tuhan Jesus. Nuan ngemai kami Tuhan Jesus. Tuhan ngangkat ke kami Tuhan Jesus. Oh Tuhan kami besampi Tuhan Jesus. Terima kasih Tuhan Jesus. Tuhan Allah Taala ti pengaga semua utai Tuhan Jesus. Lalu Tuhan ti ngiring kami Tuhan Jesus. Ari kami Tuhan Jesus. Oh Tuhan ti nadai reti ba pengidup kami Tuhan. Tang lebuh Tuhan ngangkat ke kami Tuhan. Tuhan Tuhan Jesus. Oh Tuhan besemaya deka ngiring kami belama ya. Eda Roh Kudus Tuhan Tuhan Jesus nyadi ke pengiring kami apai. Tuhan terima kasih Tuhan Jesus. Haleluya Jesus. Oh rabasandalabas. Haleluya Jesus. Amen. Jesus. Haleluya. Siti. Nuan Nuan nang seruran nyadi ke rumah kami. Sebedau Nuan nempa bukit tauka nempa dunya, Nuan nang Allah Taala ti meruan belama iya. Nadai pun, nadai ujung, lalu Nuan deka nyadi Allah Taala belama iya. Tuhan, Nuan udah ngasuh kami pulai ngagai gaya asal kami. Tuhan, Tuhan diatu benung ka ngau anak Nuan pulai baru ngagai Nuan, pulai ngagai pengerindu keterubah sida iya, pulai ngagai gaya asal sida iya. Ya Tuhan kami kangau We will stand in that gap Kami akan berdiri Ba rumah Nuan Kami berdiri ba rumah Nuan Lalu madah pintu tu terbuka Lalu awak ke anak Nuan ti ba luar dia semua Ulih tama Pulai baru ngagai Nuan Tuhan Jesus Pulai baru ngagai Nuan Tuhan Apai Tuhan benung ngasuh kami pulai baru ngagai gaya asal kami. Ajar kami Tuhan pasal pemanda umur kami ngambika kami tau nyadi orang ke pintar. Ajar kami Tuhan. Sida ti ba luar iya sida ti benung sesat sida ti benung ngasai ke diri empu agi ka bemain Tuhan. Ajar sida iya pasal pemanda umur sida iya ngambika sida iya tau nyadi orang ti pintar. Lalu Tuhan badu badu ringat badu agi ringat. Kami datai enggau darah Tuhan Jesus. Kudus ke kami Tuhan. Kasih ke kami ke nembiak Nuan oh Tuhan. Isi kami genap pagi enggau pengerindu Nuan ti meruan belama iya. Ngambika kami ulih belagu lalu gaga ati sepemanjai umur kami. Beri kami diatu pengelantang ngenyampau penusah ti udah diberi Nuan ngagai ati kami dalam beberapa taun kami kena kediri merinsa. Awakka kami ke nembiak Nuan meda pengawa Nuan ti besai. Awakka peturun kami meda pemesai kuasa mulia Nuan. O Tuhan Allah Taala kami, awakka berkat Nuan seruran enggau kami. Asuh kami mujur dalam semua utai ti dikejar kami, ti dikejar kami. Kami mai semua ti bisi ba kami ngagai Nuan Tuhan. Semua pengidup kami. Semua kaban belayan kami. Semua pengawa kami Tuhan kami mai ngagai Nuan Tuhan. Awak ke berkat Nuan seruran enggau kami. Awak ke mata kami terbuka lalu awak ke kaban belayan kami Tuhan. Semua datai pulai ngagai Nuan Tuhan. Kami rindu ke Nuan Tuhan. Kami rindu ke Nuan Jesus. lelaki Tuhan Jesus. Bala apai indah bala nembiak nuan Tuhan Jesus lelaki Tuhan. Kami besampi Tuhan, awak ke kami sebagai apai amai-amai jadi apai ti sejati, apai ti sejati jadi ketungkat pengarap Tuhan Jesus. Apai kami besampi Tuhan Jesus. Indah diatu kami besampi kami nyedia ke ati kami Tuhan Jesus. Kami nyedia ke Tuhan Jesus runding kami. Kami nyedia ke Tuhan semangat kami Tuhan. Tubuh kami Tuhan. Kami besampi di dalam nama Tuhan Jesus. Awak ke Tuhan ngempung Tuhan Jesus. Setiap apai-apai bak CBC itu Tuhan Jesus. Tuhan dekat ngempung ke Tuhan Jesus. Oh setiap lelaki Tuhan Jesus. Tiba gereja tu Tuhan Jesus. Awak ke nyadi ke perengka Tuhan Tuhan Jesus. Awak ke nyadi senjata Tuhan. Ngembuan Tuhan Jesus ati apai Tuhan Jesus ngembuan Tuhan Jesus. Oh ati ti rindu ke Tuhan. Ti semampai rangsing Tuhan Jesus. Oh dekat berkelai kau Tuhan Tuhan Jesus. Kami bersampi Tuhan nyerah ke setiap persiapan Tuhan. Jari Tuhan Tuhan. Awak ke Tuhan Tuhan Jesus. Ti dulu Tuhan Jesus. Awak ke Kudus Tuhan Tuhan ti ngiring semua ya Tuhan Jesus. Awak ke nama Tuhan di kemesai ke Tuhan Jesus. Indah kami bersampi mega Tuhan nyerah ke pastor Tuhan Jesus ti berkongsi mayanya Tuhan Jesus. Kami sampi Tuhan Tuhan ngena ya Tuhan Jesus. Tuhan nata lidah ya Tuhan Jesus. Awak ke Tuhan Jesus. Oh Tuhan, oh madah ke pengis Tuhan isi hati Tuhan Tuhan pengingin Tuhan Tuhan Jesus. Oh gagai bala bala apai gagai bala bala nembiak Tuhan Tuhan ti lelaki Tuhan ti datai ba mayanya Tuhan Jesus. Kami bersampi mega Tuhan Jesus. Oh kami ingat ke ba hari Minggu tu mega Tuhan Jesus. Ina Tuhan Jesus kumpul kami bergulai ngau Pastor Sam mega Tuhan. Kami nyerah ke Tuhan Jesus jari Tuhan apai awak ke Tuhan Jesus. Bak maya itu mega Tuhan Jesus. Tuhan dekat ngangkat ke mayuah Tuhan Jesus. Oh Tuhan dekat ngangkat kepala ketua Tuhan. Tuhan dekat ngangkat kepala pemela Tuhan. Tuhan dekat ngangkat keraban kami Tuhan Jesus. Awak kalau kacaku tipai mayanya Tuhan Jesus. Dia dekat ngangkat ke pengarap kami Tuhan Jesus. Ngangkat kaki Tuhan Jesus. Urat pengarap kami Tuhan Jesus. Awak kami semampai bertegai teguh Tuhan Jesus. Semampai dekat dikena Tuhan Tuhan Jesus. Apa terima kasih Tuhan Jesus. Haleluya Jesus. Oh awak ke nama Tuhan dipuji Tuhan. Edah nama Tuhan dikemesai dalam semua pengawak Tuhan. Ti nadai Tuhan Tuhan Jesus. Semua nyak nadai erti. Tang lebuh Tuhan gau kami Tuhan Jesus. Dalam semua utai dikerja kami Tuhan. Tuhan bisi dia Tuhan Jesus. Lalu Tuhan Jesus semuanya Tuhan Jesus. Dekat pulai ngagai Tuhan Jesus. Berkat Tuhan. Dekat pulai ngagai mulia Tuhan Tuhan Jesus. Apai terima kasih Tuhan. Haleluya. Haleluya Jesus. Malam tu Tuhan, kami dekat nyebut secara pribadi Tuhan. Jiwa-jiwa yang kami kenal yang hilang Tuhan. Anak-anakmu yang sesat Tuhan, yang berkeliaran, yang hilang. Awak kesedak pulai baru ngagen wan Allah Ta'ala. Setiap kami di tu Allah Ta'ala, kami nyebut dalam hati kami Tuhan. Baik kaban belayan kami Tuhan, bala menyadi kami Tuhan, orang ti kelala kami Tuhan, ti udah ngelala nuan Tuhan. Awak kesidak pulai baru Allah Ta'ala. Pulai baru Tuhan ngagen nuan Allah Ta'ala. Pulai baru Tuhan. Maka semangat terhilang tu Tuhan Jesus. Anda ngasuh hati si daerah. Lembutkanlah hatimu. Lembut hati Tuhan. Lembut hati Tuhan. Anda bergumul dalam dosa. But free yourself. Free yourself. Sebab Allah itu baik. Tuhan aman, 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 anak. Semaya ia benar. Semaya ia tinggal adalah satu kebenaran yang nyata. Semaya ia tinggal ngibun, tinggal ngintu adalah sesuatu yang benar. Lembut hati, tikiyah, tikeriang. Ya. Tinggal laban Allah Ta'ala. Lembut hati sida ya Tuhan. Sawup sida Tuhan, sawup sida Tuhan. Mereka lebih memerlukan kamu Tuhan. Sida memerlukan kekuatan Tuhan untuk sida ya ngalah ke Tuhan setiap Cabaran di depan sida Tuhan untuk sida pulai baru ngagai nuan Allah Taala. Saup sida Tuhan waktu sida pulai baru ngagai nuan Tuhan Jesus. Pulai baru ngagai nuan Tuhan Jesus. Oh anang ngasuh ati sida ya kering Tuhan, anang ngasuh ati sida ya ngelaban Tuhan. Oh haleluya Jesus. Lembutkan hati mereka. Oh Jesus, lembutkan hatiku. Awak sampai mereka mendengar suaramu sendiri Tuhan. Sampai mereka melihat wajahmu Tuhan. Sampai hadiratmu hadir di tempat mereka Tuhan. Kami tidak putus asa Tuhan ngangau ke jiwa-jiwa yang hilang Tuhan. Kami tidak putus asa Tuhan. Oh Tuhan awak ke semua Allah Ta'ala ku dah kalak ni ngajaku non Allah Ta'ala. Dekat hidup baru Tuhan semangat sida Tuhan. Keriang ke baru pengarap kami Tuhan. Keriang ke pengarap sida Allah Ta'ala. Keriang ke pengarap sida ya Tuhan. Oh Tuhan generasi-generasi yang hilang. Haleluya Jesus. Nuan tingangau Tuhan, nuan tingangau. Satu Tuhan aku bersampi ke sida Tuhan. Satu Tuhan secara pribadi Tuhan secara pribadi. Dalam hati sida diteguh oleh Tuhan Tuhan. Dalam mimpi sida sida diteguh Nuan Allah Ta'ala untuk sida mulai ke diri baru ngagai Nuan Tuhan. Dalam hati sida Allah Ta'ala hati ti keringnya Tuhan udah dilembutkan Nuan Allah Ta'ala sida dekat pulai. Sida yang ngalah ke diri Tuhan ngelaban dunia Tuhan. Tang sida ya Tuhan tunduk pada depan Nuan Allah Ta'ala. Sida nak belaban ngau kuasa dosa lagi Tuhan. Tang sida yang tunduk ngagai Nuan Allah Ta'ala laban Tuhan peperangan dosa milik Nuan Tuhan. Peperangan sida di luarnya Tuhan nya dempu Nuan Allah Ta'ala nya Nuan ti peperang untuk sida Tuhan. Baik sida pulai baru ngagai Nuan Tuhan, pulai baru awak ke kami itu Allah Ta'ala terus berdoa Tuhan, terus bersampi ke sida kami ngangau, kami nganjuang semua penginjil-penginjil kami Allah Ta'ala, kami ngangkat ke sida pastor-pastor kami Tuhan. Oh Tuhan awak kari jaku sida ya hari panggilan sida ya Allah Ta'ala, hari pelayanan sida Tuhan tu uliang ngempung sida tu pulai baru ngagai Nuan Tuhan. Pulai baru ngagai Nuan Allah Ta'ala, nak tesat nak pambar Allah Ta'ala, tanda tai ngagai Nuan Tuhan. Saup sida ya Tuhan, saup sida ya Tuhan, apa sida ya Tuhan, sida ya Tuhan memerlukan Nuan Allah Ta'ala. Oh kami ngangkat, kami nganjung penginjil-penginjil Nuan Allah Ta'ala. Baik setiap waktu kena kami, baik dari media-media Tuhan, baik dari mulut ke mulut Allah Ta'ala. Kami sentiasa nyebut Jesus rindu ke Nuan, Jesus mati tegal Nuan, Jesusnya Allah Ta'ala ke disembahan udah. Oh nganti kita ibas surga di Allah Ta'ala. Oh haleluya Jesus, kami ngangau ke setiap jiwa-jiwa tu Tuhan. Pulai Tuhan, pulai sida Tuhan bakal nak ditesat dekat berap Nuan Allah Ta'ala. Nuan dekat merap sida ngau pengasihan Tuhan. Oh balik ke sapa-sapa Tuhan. Baik sida pulai ngagai kasih pertama sida Tuhan. Pulai ngagai kasih pertama Tuhan. Shandara karabasatara bashikiri labarabasatara bashikiri barabasatara bashikiri. Kurakunara satara bara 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 bara. Di luar sana banyak yang memerlukan doa kita. Shikiri lala sandara kasere sarara rase. Oh shikiri Semua yang ada padamu seperti bapa sayang anaknya. Demikianlah kau menuntun langkahku. Hari depan indah kau beri rancanganmu yang terbaik bagiku. Seperti bapa sayang anaknya, demikianlah mengasihiku. Kau jadikan biji matamu, kau berikan semua yang ada padamu. Seperti bapa. Hari depan indah kau beri rancanganmu yang terbaik bagiku. Aram kita ngambil awak tu kita besampi ke sidak ti benung mela ba ladang Tuhan. Sidak ya ti benung ba luar dian kangau orang pulai baru ngagai Tuhan. Aram kita ngangkat ke suara kita kita besampi berkat ke sidak ya bala ke evangelis, bala bala penginjil, bala missionary, bala pastor, bala apostle. Lalu kita mega minta Tuhan ngangkat ke mayuh lagi orang ti dekat gawa ba ba ladang ya. Mayuh lagi. Mayuh lagi orang ti kita minta Tuhan ngangkat ke mayuh lagi orang ti ka ngetau. Laban bumai udah mansau. Bumai udah mansau. Tak nak cukup orang ti ngetau ba luar dia. Am kita terus bersampi ke sidaya. Arak kita minta hari Tuhan ngangkat ke mayuh lagi orang, ngangkat ke mayuh lagi Tuhan. Orang ti kerja ba ba ladang nuan Tuhan. Ngangkat mayuh lagi orang-orang ti ka ngetau laban laban bumai udah mansau Tuhan. Kami nemu bumai udah mansau, maya ya udah datai. Dan Tuhan orang ti gawa ba ladang nuan nak cukup. Ngangkat ke mayuh lagi Tuhan. Indah bala ti udah penuh ngetau bumai ya Tuhan. Tuhan awak kenuan ngeriang ke sidaya. Awak kenuan ngajung pengeriang nuan. Ngagai sidaya, ngambil ke sidaya kuat. Ngambil sidaya, sidaya kering. Ngambil sidaya kerai. Ansia ngati Tuhan. Awak ke sidaya nak ngasai ke suntuk. Tak sidaya selalu bisi utai kita cukup. Jesus. Tuhan terima kasih Tuhan. Nuan ti udah ngangau kami gawa ba umai nuan Tuhan Jesus. Nuan ti udah ngengkah ke kami Tuhan ba kangau nya Tuhan Jesus. Apai aku terus besampi nyerah ke setiap pemela nuan cari nuan Tuhan. Sampi nyerah ke bala penginjil, missionary, bala pengajar, indah bala pastor Tuhan. Indah bala tua ketuai, ketuai Tuhan Jesus ti ngereja ke pengawa nuan Tuhan. Nembiak nuan Tuhan. Sampi kami Tuhan Jesus. Awak ke Tuhan Jesus nuan mulai ke baru Tuhan Jesus kangau ti asal Tuhan ti kami limpang ari kangau ti uh, Tuhan ti kedeka dikerja nuan. Eda kami besampi Tuhan Jesus dalam setiap pemela nuan Tuhan Jesus berjalai Tuhan. Jesus Tuhan ngangkat ke kami Tuhan Jesus. Nanti kami ngasai ke kami tu Tuhan Jesus. Oh Tuhan deka Tuhan Jesus labu. Ti kami deka ngasai ke Tuhan Jesus. Oh kami lelak ika Tuhan Jesus. Ngasai ke Tuhan Jesus kami deka padu ngerja ke pengawak Tuhan. Tuhan beri kami pengering ti baru Tuhan Jesus. Tuhan beri kami kekuatan ti baru Tuhan Jesus. Dalam kami nempuh, dalam kami kerja ke pengawak Tuhan Tuhan Jesus. Ida aku bersampi jaga kepala pengajar, pengajar Tuhan bak sekolah Injil, mega cari nuan Tuhan. Berkat ke sidak Tuhan Jesus. Ida Tuhan ngangkat ke mayu hagi Tuhan Jesus. Generasi-generasi Tuhan Jesus dikena bekerja ke umai Tuhan Tuhan Jesus. Ngetau semangat Tuhan Jesus, ngetau jiwa Tuhan Jesus di bedau nemu Tuhan Tuhan Jesus. Tuhan, Tuhan udah ngangau ke kami Tuhan Jesus. Tuhan dekat ngangau ke kami Tuhan Jesus. Mai pemendal Tuhan Tuhan Jesus. Ukai semina bangsa kami. Tang Tuhan Jesus setiap dua kaki kami ti nyingkang Tuhan Jesus. Oh Tuhan terima kasih apai. Aku terus bersampi Tuhan Jesus. Beri kami penemu Tuhan beri kami Tuhan Jesus penau Tuhan Jesus roh kebijaksanaan Tuhan Jesus awak ke Roh Kudus Tuhan membimbing kami Tuhan dalam setiap kami kerja ke pengawak Tuhan dalam setiap kami mela Tuhan Tuhan awak ke Tuhan jaga ngintu setiap ruang bilik kami Tuhan Jesus awak ke Tuhan Jesus nadai siti pun kuasa pemetang Tuhan Jesus nadai siti pun Tuhan utai tidak Tuhan Jesus ngambil ulia dalam penghidup kami Tuhan Jesus, ku terus bersampi jurah keraban gereja kami muka Tuhan cari nuan ari mit nyentuk ke besai tuai Tuhan Jesus. Tuhan nuan tiap ikut Tuhan dikerendut nuan Tuhan Jesus. Nadai siku orang Tuhan Jesus, Tuhan ditinggalkan nuan Tuhan Jesus. Oh, dalam setiap utai tempuh kami Tuhan, dalam setiap Tuhan Jesus hidup kami seharian Tuhan, nuan bisi berjalai beserta engkau kami Tuhan. Tajak pun Tuhan Jesus bisi macam utai ditempuh kami Tuhan Jesus. Tang nuan bisi engkau kami apai. Terima kasih Tuhan, terima kasih Jesus. Awak ke nama nuan dipuji, lalu nama nuan ditinggikan, nama nuan dikemesai ke dalam semua ya. Haleluya Jesus. Ya, haleluya Jesus. Oh sekali lagi Tuhan, kami meri besai terima kasih ngagai Tuhan. Laban Tuhan udah nyedia ke kami Tuhan. Rumah tak cukup mana, alai kami ngenduh, alai kami diau. Awak ke kami belelak dia Tuhan. Kami nadai ngasai lelak, kami nadai ngasai sakit, kami nadai ngasai sinu, kami nadai ngasai tusah hati, kami nadai ngasai runding ti kusut, runding ti carut, kami nadai ngasai ndak selesa. Tang lebuh kami diau berumah nuan Tuhan. Kami dekat ngasai ke shalom, sukacita tidak hari nuan. Bahkan nyak mangga Tuhan, lebuh kami mulai ke diri rindur Tuhan. Awak kesingkang pejalai kaki kami, lebuh kami nyingkang rindur tu. Nuan ti terus beserta dengan kami. Jakuk nuan terus diau dalam hati ngerundiang kami. Oh bala melikat nuan terus dekat ngiring ngembiang kami. Awak ke kami pulai ngau selamat agendur tuju kami. Lebuh kami pulai ke rumah kami belelak malam tu Tuhan. Dia kami Tuhan bakal kegali pepadang rumput nuan. Ngau ati ti lantang, ngau runding ti lantang. Nadai utai ti nekul nanggul lagi, nadai utai ti ngecau ngacau lagi apai. Laban nuan Allah Ta'ala kami. Ti udah nyadi ke penyawab kami, ti udah nyadi ke penglepas kami. Nuan udah meri semua utai ke berguna bagi penghidup kami ngagai kami apai. Indah kuasa nuan diraja nuan Tuhan diberi oleh kami. Awak kami merintah semua kuasa-kuasa roh-roh ti jaiknya Tuhan di baruah kaki kami magang. Oh Tuhan, awak kami dani pergilah Tuhan. Kami beri syukur ke panah nuan. Meri kami hari terbaru, meri kami penghidup terbaru, seput terbaru. Awak kami terus ngenaknya Tuhan, muji, ngemulia, ngemesai ke nama nuan. Terima kasih Tuhan Jesus. Awak kena merekat ke kami di dalam nama Apai, Anak enggau Roh Kudus kami udah besampi. Amen. Selamat malam ke kita. Tuhan berkat kita semua. Amen. Okey nak tu ajak kumpul sampai kita. Bertemu baru kita hari 5, hari Minggu, hari 3 baru. Okey. Tuhan berkat. Selamat malam.